Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 202 адӕймаджы. Уыдонӕй республикон клиникон рынчындоны ис 174 адӕймаджы. Референц-центры ковид кӕмӕ сбӕрӕг кодтой, уыдоны нымӕц у 16 адӕймаджы. Стӕсӕй сты улӕфӕн аппаратты бын. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис 10 сывӕллоны. Коронавирус рабӕрӕг кодтой фондз сывӕллонмӕ ӕмӕ иу карджын адӕймагмӕ. Иу суткӕмӕ коронавирусӕй ног рынчынтыл кӕм бафтыд, ахӕм регионтӕй ӕппӕты къаддӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой Мӕскуы ӕмӕ Мӕскуыйы область. Уый тыххӕй журналисттӕн фехъусын кодтой оперативон штабы ӕмбырды. Проценттӕм гӕсгӕ уавӕр у афтӕ. Мӕскуы ӕмӕ Мӕскуыйы областы ног рынчынтыл бафтыд ноль ӕмӕ ӕртӕдӕсӕм хай проценты. Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Севастополь ноль ӕмӕ цыппӕрдӕсӕм хай проценты. Дагестан ӕмӕ Калининграды области ноль ӕмӕ фондздӕсӕм хай проценты. Татарстан, Курск ӕмӕ Цӕцӕны республикӕйы уыцы бӕрӕггӕнӕн у ноль ӕмӕ ӕхсӕздӕсӕм хай проценты. Кӕсӕг-Балхъары, Адыгейы, Пензӕйы ӕмӕ Ярославлы областты у ноль ӕмӕ ӕвддӕсӕм хай проценты.